Buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Deix i jiex hnoi zungv duqv lauh deix yie maiv duqv ziux video bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc oc. Ih hnoi naaiv yie aengx zorqv zengv ziangh hoc yie aengx gorngv diuh ndie daaih bun mbuo mienh muoz yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz yiem naaiv YouTube daaih mbuo duqv mangc, mbuo duqv muangx hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv. Ih hnoi naaiv yie zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv oc. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo zieqv duqv nyei oc, mbuo zieqv duqv dongh diuh miev nyei nor se mbuo yietc kaaix mbuo aengx lorz nzuonx daaih nongc ninh zoux duqv ndie henv dongh diuh naaiv. Naaiv se mbuo oix zuqc zieqv duqv dingc oc, oix zuqc zieqv duqv dingc mbuo zieqv zien nor mbuo cingx daaih lorz duqv diuh ndie nzuonx daaih nongc duqv benx. Mv diuh ndie naaiv se yie mbuo heuc zoux wuov diuh gei mbim mbim wuov, heuc ganh naaic ganh ganh zei zei waac heuc wuov diuh gei mbim mbim oc. Ninh nyei biangh hnangv deix mbuo mbuov nor naaiv. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo oix zuqc mangc zien mbuo zieqv zien deix mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie. Nzunc baav mbuo nyei dorngx mbuo maaih nyei gunv mbuo mv hiuv duqv nongc oc. Nor ih hnoi yie gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nor video nyei mbuo mangc yiem naaiv norm YouTube nyei nor mbuo ziouc hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv, dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie zorc duqv camv nyungc baengc haic oc. Mv diuh naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh mangc nyei nor mbuo mv duqv la'kuqv bun zanv yietc norm like bie aengx caux wuov share norm video daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic mangc oc. Mbuo share norm video bun yietc kaaix mienh muoz mangc nor se mbuo aengx zoux duqv yietc diuh kuv sic oc. Nzunc baav mbuo qiemx maiv zuqc gorngv mienh muoz-doic ninh mbuo haaix dauh ninh mbuo qiemx zuqc nor, ninh mbuo nyei dorngx maaih nyei nor ninh mbuo aengx, ninh mbuo zieqv duqv zien zieqv duqv dingc nyei nor ninh mbuo ganh mingh gaeqv duqv daaih zoux duqv benx ndie nongc. Ih hnoi naaiv yie oix gorngv diqv dien dongh diuh mbim mbim ninh zoux ndie nyei gauh daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo muangx. Da'yietv nyei, gorngv taux wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ziouc mingh bungx yiez oc, mbuo mingh bungx yiez, ninh yiez hnangv nziaamv nor ninh zanc zanc siqv nyei hnangv nziaamv nor, fai se mbuo bungx daaih ninh bungx yiez cuotv nziaamv nor se mbuo ziouc gaeqv dongh naaiv diuh daaih. Mbuo gaeqv diuh ninh hmei caux zengv ninh nyei normh daaih, dorh daaih buov daaih hopv oc. Mbuo gaeqv naaiv, gaeqv ninh hmei caux normh dorh daaih buov daaih hopv nor se ninh se tengx yietc diuh mbuo zoux naaic wuov dauh mienh muoz bungx yiez cuotv nziaamv hnangv fai bungx yiez daaih mbuo siqv siqv nyei, se hnangv nor deix, hnangv nor deix nongc. Aengx da'nyeic nyei, ninh diuh naaiv se ninh se zoux yietc diuh ndie hnopv. Gorngv taux hnangv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hnopv lauh, mbuo hnopv ndaauv nor mbuo yaac gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh mv diuh ninh nyei, mv diuh ga'naaiv nyei luangh caux zengv ninh normh, caux zengv ndau wuov mbuo wuov diuh saeng-forng, saeng-forng normh wuov. Dongh wuov diuh saeng-forng normh yie zungv maaih video yie ziux nyei aqv. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv hiuv duqv dongh naaic diuh saeng-forng nor se mbuo aengx lorz yie nyei video daaih mbuo mangc oc. Dongh mv deix i nyungc, dongh mv deix i nyungc mbuo dorh daaih buov daaih hopv nor se ninh tengx duqv mbuo zoux ndie hnopv oc. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo muangx mbuo hiuv duqv. Aengx da'faam nyei, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ziouc ziangh zueih oc. Mbuo ziangh zueih mbuo ziouc gaeqv ninh naaiv normh daaih buov daaih hopv. Mbuo gaeqv ninh normh daaih mbuo buov hopv. Aengx caux zengv wuov yiem ga'nyiec nor se mbuo gaeqv daaih nzaaux nzengc nyei mbuo aengx an i norm nzauv nor zoux muonc daaih, zoux bun ninh huv daaih se dorh daaih biou zengv nor dorngx, biou zengv ziangh zueih nor dorngx nor se ih hnoi se dongh nor zueih ninh wuov ninh haih ndau benx nongc daaih ninh aengx huv ninh longx duqv siepv. Aengx da'feix nyei yietc diuh naaiv gorngv taux mbuo haaix dauh mienh, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo wuov mienh gorngv mbuo mingh lomc mingh jaiv buoz ninh wuov mingh maiv cuotv nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv mv diuh, mv diuh hmei nyei guaengv naaiv oc. Mbuo gaeqv dongh mv diuh mbimh mbimh daaih se mbuo dorh daaih pui nqaai. Mbuo pui nqaai daaih se dorh daaih wuov buov, dorh daaih buov daaih hopv. Daaih buov hopv hnangv mbuo buov zaah nor, hnangv mbuo buov zaah nor hopv se mbuo yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, hopv buo nzunc nor mbuo hopv liuz i buo hnoi se haih longx aqv dongh diuh naaiv. Yie oix gorngv daaih bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Aengx yietc diuh, wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yiez nqingx oc. Mbuo bungx yiez nqingx nor mbuo ziouc gaeqv dongh naaiv diuh daaih, naaiv diuh mbimh mbimh naaiv, mbuo nongc ninh nyei, nongc ninh nyei normh caux zengv ndau wuov mbuo nyei, wuov dongh yie gorngv mbuo nyei gu'maeqc nyongh oc, mbuo nyei gu'maeqc nyongh caux zengv hnaangx zeic miev deix buo nyungc, deix buo nyungc mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Aengx gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei dorngx mbuo maaih wuov norm nqaanh nzungh oc, dongh wuov diuh nqaanh nzungh nyei nor mbuo aengx zorpc zengv, zorpc zengv dongh diuh, mbuo gaeqv, gorngv taux mbuo maaih nqaanh nzungh nor se mbuo gaeqv dongh diuh hmei, diuh mbimh mbimh nyei hmei daaih caux zengv normh, caux zengv naaic wuov hnaangx zeic miev caux wuov mbuo nyei gu'maeqc nyongh, Caux zengv dongh naaic yie gorngv naaic nqaanh nzungh deix yietc kaaix meix nyungc deix bei nyungc, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc nor se mbuo gunv hopv liuz i hnoi, buo hnoi nor se ninh se kangv ninh fiu nyei, ninh se maiv haiz bun yie nqingx aqv. Naaic se yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv aengx yietc diuh nor, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo fouh oc. Mienh muoz mbuo fouh mbuo yietc nongc duqv diuh ndie. Oc, diuh se naaic se zoux yietc diuh ndie fouh. Gorngv taux fouh nyei nor se mbuo gaeqv ninh nyei normh lunx daaih. Oc, gaeqv ninh nyei normh lunx daaih zouv torng. Oc, gaeqv ninh nyei normh lunx daaih zouv torng, zouv daaih mbuo nyanc taux haaix zanc mbuo muangx haiz mbuo bungx yiez camv aqv. Oc, bungx yiez camv aqv, yietc hnoi mbuo bungx camv nzunc camv nzunc aqv nor se fungc gorngv ninh zungv ndau wuov haih tengx duqv mbuo. Weic zuqc dongh diuh naaiv se ganh zengv ndongc i ninh gorngv se mbuo nyanc liuz, ninh zoux ndie-fouh se mbuo nyanc liuz ninh mbuo bungx yiez camv nor se ninh se haih longx. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc liuz gorngv mbuo haiz maiv haih oix bungx yiez nor se ninh se nyanc maiv zuqc dongh diuh ndie naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz mienh sieqv mienh oc, mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz mbuo haiz sin fouh. Oc, mbuo haiz sin fouh mbuo bungx yiez zoqc nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh normh daaih caux zengv dongh wuov norm lai-mbau oc. Lai-mbau naaic se lai-mbau naaic zungv zoux yietc diuh ndie, guov se lai-mbau nor mbuo zuqc namv nzengc deix. Mbuo maiv namv nzengc nor ninh aengx haiz wuov nqaai mienh, haih zoux mbuo nyei gang, hnyopv hnyopv mbuo nyei gang nyei. Oc, caux zengv lai-mbau aengx caux zengv dongh yie gorngv wuov diuh saeng-forng normh wuov. Saeng-forng normh caux dongh naaic lai-mbau nor yie zungv maaih video yie ziux nyei aqv. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc qiex nor se mbuo aengx yietc kaaix lorz yie nyei video mangc yie wuov deix video nor mbuo hiuv duqv se deix i nyungc aqv. Nor deix buo nyungc mbuo dorh daaih zoux daaih, dorh daaih wuov buov daaih hopv oc. Mbuo buov daaih hopv, mbuo buov yietc hnoi mbuo hopv liuz, yietc nzunc mbuo hopv 10 hnoi taux 15 hnoi nor se ninh se nduov haiz longx aqv. Naaic se doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo yungz liuz gu'nguaaz guonv mbuo haiz mbuo fouh oc, mbuo haiz mbuo fouh nor se mbuo se hnangv nor deix nongc. Naaic se yie gorngv daaih yietc kaaix dongh mv diuh ndie nyei gauh daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz oc, yietv daaih da'yietv mbuo deix mienh gox mienh wuov, mbuo haaix dauh mienh gox mienh mbuo nongc qiex oc, mv zeiz dangh gorngv mbuo mienh gox mienh oc, gorngv zunv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nongc qiex dongh mv diuh ndie oc, mbuo zieqv duqv zien dongh mv diuh ndie mbuo nongc qiex aqv nor, cuotv liuz yie gorngv dongh naaic deix baengc dongh mv diuh ndie ninh zorc duqv nyei nor, aengx maaih haaix nyungc baengc daaih mv diuh ndie ninh tengx duqv mbuo nor se mbuo aengx yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz yie oix mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix mienh muoz-doic. Haaix dauh mienh muoz ninh mbuo mangc nyei nor ninh mbuo aengx buatc mbuo fiev nzaangc daaih an zengv nor ninh mbuo za'gengh hiuv duqv se dongh mv diuh se aengx nongc zoux duqv jaa zengv ndau wuov camv nyungc ndie. Laengz zingh mienh muoz oc, mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo mangc nyei nor mbuo duqv la'kuqv tengx yie share norm video daaih bun mienh muoz-doic ninh mbuo yietc kaaix liemh nzoih, yietc zuangx mienh muoz yiem mbuo nyei deic-bung, yiem yietc kaaix maiv norm deic-bung zungv duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Aengx caux zengv mbuo duqv korv-fiqv bun norm like yie oc. Aengx haaix dauh maiv gaengh subscribe, maiv gaengh zatv ndau norm nzaangc yiem ndau video gorqv ga'ndiev wuov nor mbuo tengx yie zatv zengv nor se hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video, ziux duqv haaix nyungc ndie nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh mienh muoz. Hnangv naaiv yie oix zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc, mbuo hiuv duqv zieqv duqv zien dongh diuh ndie naaiv gorngv taux haaix zanc mbuo buatc nyei, mbuo mingh hnoi dorngx mbuo buatc nyei, mbuo zieqv duqv zien nyei nor mbuo ganh nzuonx daaih, mbuo gaeqv nzuonx daaih nongc ndie, nongc daaih zoux. Aengx gorngv taux haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo zieqv maiv duqv nor mbuo aengx cin-maanc cin mbuo gaeqv nzuonx daaih nongc oc, nongc aqv dangh aengx yaac mv zoux mv benx ndie, aengx hoic zuqc mbuo hitv daaih aengx kaaix liemh nzoih maiv kuh hnamv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic.